gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við erum komin eiginlega norður í land hérna en erum nú enn við Rauðaborðið verið velkomin í spjall eina jólabók. Það Magnús Ólafsson, fyrrverandi bóndi á Sveinsstöðum sem komin til mín og má segja núverandi rithöfundur þá. Þú ert búin að skrifa hérna bók sem í jólabókaflóðinu. Takk að fyrir að kalla mig það. Ég veit nú ekki hvort að kalla mig rithöfund. En einhvern tíma spurði einn mig daginn þegar ég setti nýja myndamirinn á Facebook. Er þetta frambóðsmyndin? Mm. Nei, sagði ég, þetta rithöfundamyndin. Já. Og því að nú væri ég að byrja að kynna bókina. Mm. Þú, hún hefur nú fengið svolítið kynningu því að það sem segir hérna í formálumni hjá þér að þetta sé mál, að það sé spurning hvort ekki sé borið í bakkafullan lækinn. Að tala Agnes og Friðrik og morðin á Illugastöðum, réttvísina og alltaf búið að skrifa marga bækur og búið að fjalla mikið þetta mál og syngja þetta mál og gera, held ég, alltaf ekki búið að gera einhverja þáttaræðir eða kvikmyndir. Þáttaræðir og kvikmyndir og hitt og þetta. En þú segir samt, síður, nú þörf á nýrri bók. Geturðu sagt okkur hvers vegna? Ég get sagt þér það að ég... uppalinn á Sveinsstöðum, bjó þar síðan þegar faðir minn létta búskap og í landi Sveinsstaða þessi aftökustaður þar sem aftakan fór fram. Sjálfur hef ég alltaf fylgst með hvað þessi mál hafa verið sagt og fjallað og skrifað en ég hef aldrei sagt söguna fyrir eitthvað 7 árum síðan. Þá var ég fenginn til þess að taka á móti lögmönnum, fjölmörgum lögmönnum sem að koma norður í Húnavatnssýslu til þess að skoða söguslóðirnar þessi stóru mál, morðin og Illugastöðum og síðustu aftökuna. Og á þrístöpum átti ég að taka á móti hópnum og segja frá því sem þar gerðist. Annars vegar aftökunni sjálfri sem var hryllulegur atburður. Og síðan uppgreftir beinana sem afi minn og faðir kom að. Mm. Nú, það tókst það vel hjá mér, þó ég hefði ekkert sagt þetta áður, að lögmann, sá sem skrifaði í lögmannablaðið þessa ferð þarna norður, hann byrti mynda mér á forsíðunni á lögmannablaðinu, og hann sagði, blaðamaðurinn, ung stúlka sem skrifaði hápunktur dagsins. Ekki einhver snjallirði frá lögmannunum, heldur hvað gamli hreppstjórinn og Sveinsstöðum sagði þessi mál. Mm. Það vakti þá athygli að þeim fannst þetta hápunktur dagsins. Mm. Og ég fór að velta fyrir mér, er það ekki ástæða til þess að gera eitthvað meir úr þessu? Mm. Byrjaði á því að fara, bjóða fólk upp og fara í hestaferðir þessar söguslóðir. Dætti ég kannski að einhver nokkri myndi koma með mér einu sinni. En undanfarin 7 sumur hef ég farið 2 og 3 hestaferðir á hverju ári með hópa fólks. Og setni árin hef ég farið með fullt af fólki keirandi sem kemur keirandi norður Húnavatnssýslu. Allstaðar aðalandinu til að heyra mig tala þessa sögu, til að skoða sögustaðina. Og þegar að þetta var búið að gera svona og ég var síðan búin að vera á söguloftinu hjá Kjartani og Sirri í Borganesi. Í byrjun COVID kom rétt eftir að við byrjuðum, svolítið að við urðum að hætta fljótlega. Mm. En alltaf var fólk tilbúið að koma og fleiri og þá fannst mér þörf á nýrri bók og... Kannski hafði það aldrei áhrif að mér þótti alltaf mjög leiðinlegt eða sorglegt að pappi sem að 19 ára gamalt kemur að því að grafa upp beinin á þrístöpum, hann skrifaði aldrei punkt þetta orð, þetta mál. Mm. Ég hugsaði svo að ég verði að skrifa eitthvað þetta, allavega svo mínir afkomendur hafi eitthvað. Mm. Ég fór í endurmenntun háskólans í fyrra haust þetta leiti. Byrjaði að skrifa þessa sögu sem kafla í bók
og fekk mikla kvatningu þar að ég ætti að halda áfram. Það var til þess að ég réði þar ágæta konu sem var að kenna á námskeiðinu, sem ritstjóra og saman unnum við þetta og í apríl þá sendi ég þetta útgefenda. Mér var nú sagt það að það gæti nú verið erfitt fyrir mig að fá útgefenda orðin svona gamall, aldrei skrifa bók. Mm. En útgefandinn, sá fyrsti sem ég sendi þetta handrit á, Pétur Mári hjá Bjartri Veröld, hann sagði við gefum þetta út. Við viljum gera kannski smá viðauka og breytingar og svona eins og menn gera sem ætla að gefa út. Hér bókin komin og það merkilega að þessi, þó ég væri búin að vera að tala þetta mál svona lengi, þá ótrúlegustu hluti sem hafi gerst í þessum ferli sem hefur komið til mín. Með að þú ert að skrifa og raunvel útgáfuferli og jafnvel eftir útgáfuna líka sem oft Það kannski ekki mikið komið, ég lokaði, ég setti punktin bak við efnið í byrjun september þegar ég þurfti að fara að gera annað. Þá hérna lokaði ég skrifum þetta, var búin að velja myndir og senda til útgefandans og það eitt sem í þessari bók, það mikið af litmyndum. Af sögustöðunum, úr ferðalögum, þannig að hún í viðbót við texta þá þarna fullt af myndum, það líkst svolítið sögusviðinu og ég hef á litla flugvél sem að ég flýg mikið á, tek myndir sjálfur og þarna eru margar slíkar myndir í þessari bók. En segði mér ekki á, þetta glæsileg bók og til hamingju með hana oft hann nú þannig að semst, annarkvort setja menn punktin við söguna og gefa hann út og þar með einhverjum stórum kafla lokið en sumir rithöfundar eru þannig að þeir setja punktin og þá virkilega fyrst er sagan að byrja og hérna einmitt að því það búið að opna svo marga glugga og heldur áfram að koma þannig að nú er spurning hvort þú færið margar nýjar sögur að heyra. Þú er greinlega fundið fyrir þessum svona krafti þegar þú ert að segja sögu og þú ert að segja hana frá einhverjum örlítið öðrum sjónarhorni, það ekki? Þú ert að segja söguna sem að, eins og þú heyrðir hana og þú hefur einhvern veginn túlkað hana. Geturðu sagt okkur bara í eins og í svona stuttumáli hvað máli snýst fyrir þá kannski fáu sem ekki muna hvað þessi mál fjölluðu. Bókin heitir Öxin, Agnes og Friðrik, síðasta aftakan á Íslandi. Aðdragandi og eftirmál. Já. Og þetta náttúrulega réttlætismál, ekki satt? Þetta þarna spurningum. Þetta var svolítið svakaleg aðgerð og aðför og þannig að þetta spurningum hvort að réttvísin hafi náð fram að ganga eða ekki, eða hvað? Sko, Björn Blöndal, sýslumaður, merkur maður, ég vil á engan hátt halla á hann, hann vildi koma skikki á lífið í Húnavasýslu og en að mínum mati þá notaði hann þetta mál dálti til þess. Og menn hafa verið að fjalla þó nokkuð sjónarhorn Björns á málinu. Sýslumaður er náttúrulega með á þessum tíma, við erum átt okkur á því að þetta 1828, þá var réttur kvenna til dæmis ekki neitt í líkingu við það sem hann í dag. Og ég vil fullyrða það og ég hef alltaf verið að segja það í þessari sögu að það var farið mjög illa með konurnar á Illugastöðum, Agnesi Magnúsdóttir og Sigríði Guðmundsdóttir. Sigríði Guðmundsdóttir kemur í Illugastöði bara kornung. Ég held hún að við komið þannig sem barnfóstra fyrst, ég leiði að því líkur að það sé líklegt vegna þess að það var barn, Skáldrósu og Natans var á heimilinu og Skáldrósa þekkti til stúlkunnar Sigríðar og gæti hafa fengið hana til þess að fara þarna. Björn var ekkert í málinu eftir að voru framin morð á Illugastöðum. Hann var ekkert að velta fyrir sér hvort að lægju þarna einhverja aðrar ástæður til heldur það sem að oftast lá til grundvallar þar að segja að menn voru að reyna að ná í peninga og drepa sér til peninga eða stela sér til að fá auðavi. Ég held að þarna hafi verið allt annað sem lá undir í lofti og færi fyrir því rök í bókinni.
bendi á það fjölmörg smáatriði litlu mólarnir sem ekkert var gert með í réttarhöldunum sem að skipta þó miklu máli. Ég vitna líka mikið í bréf sem að eða rítgerði eða hvað við að kalla það sem Jóhann Tómasson prestur og tjörn skildi eftir sig í þjóðskjalasafninu með gögnum frá þeim ágæta presti. Þar sem ég nærði því vissum að hann hafi farið að velta því mjög fyrir sér eftir þegar hans við aftökun og þingarum á hérna þrýstöpum. Hvort að, já, ef hann hefði gengið á móti strömmnum eins og ég segi, þá hefði hann kannski geta komið í veg fyrir þetta allt saman. Hvað þurfti hann að gera? Hann þurfti að bjarga stúlkunum frá illugastöðum því það var farið mjög illa með þar þar. Agnes var búin að hlaupa tvisvar sinnum burtu. Ég held reyndar hann nú að farið þrisvar sinnum, en það ekki í skjölum Blöndals, hann hafi farið nema tvisvar. Látu það líka með þetta luta. Hún var búin að skrifa bréf til skáld Rósu eitthvað og hún skrifa annað bréf fyrir Sigríði til móður Sigríðar. En í dómskjölunu stendur að þess innihald þessara bréfa var svo ómerkilegt að það tók því ekki að bóka það. Þannig við vítum ekki raunar hvað þær innihaldið var. En mér sýnist öll rök benda til þess að þær hafi verið að byðja annars vegar skáld Rósu og hins vegar móðir Sigríðar að hjálpa sér að koma spurt frá Natani sem að ég alveg samfærður það að beitti þær kynferðislegu ofbeldi þarna heima og þær voru búin að fá nóg og vildu losna. Svo þegar ég að skrifa bókina þá fæ ég allt í einu tölvubóð frá Jóni vinum mínum Torfasinni sem geysilega magnaður sagfræðingur og er að rannsaka þessi mál og ýmsum þáttum. Hann sendir mér varnarskjal sem ég hafði ekki hugmyndum að hefði verið skrifað. Það að segja að það var settur verjandi í málið og það ekkert annað sagt en að Mála Ólafur eða Ólafur Björnsson, forfæðir, þinn og minn, hann var merkur maður á sínum tíma, kom að mörgum málum í Húnavatnssýslu. Og það ekki minnst á það í dómskjölum Blöndals eitt eða neitt atriði úr þessu varnaskjali. Og ég held alltaf að Ólafur hefði bara komið að málunum til þess að segja að þetta var allt í lagi með hvernig að þessu máli var farið af hendi sýslumannsins. Á sama hátt sækjandi sem að var lagði málið í dóm, það var ekkert haft eftir honum. En svo finnur Jón Torfason þessa varnarskjal upp á fleiri síður. Og hvað það stendur í varnarskjalinu? Fyrsta lagi, hann segist ekki ætla eyða tíma eða kröftum í það sem útilokað að reyna að koma hálsi Friðriks undan exinni. En síðan rök með miklum rökum segir hann að allir aðrir sakborningar í málinu það að fríkenna þá alla eða náða. Og allt í einu þarna forfæði minn komið skjal frá honum, samtíma skjal frá þessum tíma, þar sem hann að segja raun að það sem ég hef verið að segja undanfarin 7 ár, mér finnist hafi verið allt of hart. Hvers vegna var Sigríður unga stelpan dæmt til lífla, Björn Blöndal vildi láta hálsökvana, kóngurinn náðaði. Hvers vegna var Agnes dæmt til lífláts? Hvers vegna var Þorbjörg, móðir Friðriks, send til Kaupmannahafnar? Og hvað þá greiðan Daniel strákur sem að kom í illugastaði þennan vetur, eina sem hann hafði sér til saga unnið að hann var jú skotin í Agnesi, það nokkurn veginn vitað. En hann gemdi einhverja peninga fyrir Friðrik sem að eitthvað örlítið sem fannst af peningum, en það fannst mjög lítið af peningum. Þannig að það varð ekki fjárhagslegur ábati af þessum verknaði, en það ekki vissum að Natan hafi átt mikla peninga.
En sko, nú þetta svolítið tilvílun einmitt að við skulum hittast hérna og erum skild þá og erum bæði skild þessum Mála Óla afkomendur hans. Afkomendur hans, já og það tilvílun að því ég eiginlega stökk inn í að taka þetta viðtal svona í forföllum og mjög eiginlega alveg hrikalega leiðilegt að vera ekki búin að lesa bókina en ég hlakka svo sannlega til að lesa bókina en geturðu þá sko sagt okkur að því það eru kannski fleiri ég sem þurfa aðeins að rifja upp hvernig svona sagan bara geturðu sagt svona eins og sagt bara aftur á bók hvað fjallar þessi saga svona eins og hún þekkt á Íslandi og hvað það sem að þetta skjal og þína rannsóknir leiði ljós hvað breytir í þessari sögu hvað gerðist þarna eða þú bara getur svona farið í stuttumáli snýst já. Þetta það að Illugastöðum kemur 1826 maður sem að fær Illugastaði á leigu, Nathan Ketilsson sem var þekktur maður í Húnavatnssýslu hann var búinn að vera að lækna fólk hann var það sem við myndum í dag kalla homopati, hann hérna notaði mikið af grösum til þess að hjálpa fólki og reyna að lækna og tókst það ágætlega hann var hins vegar Já, mínu mati mjög, já, ætlum við myndum ekki kalla hann seðblindan í dag. Því að hans saga það hvernig hann fór með konur dálítið dramatísk. Og ég fer svolítið inn á það og þó nokkuð mikið inn á það í bókinni. Hann til dæmis kemst í náin kynni við skáldrósu. Þegar að Ólafur maður skaldrósu, hún langaði til að fá sér stærri, betri jörð og var að hugsa hvernig hann ætti að komast yfir það að geta hérna borgað leiguna sem var þá meiri og svo dýrari. Hann hitti Nathan og Nathan var alltaf tilbúin að leysa allra manna vanda og hann sagði Ólafi Við, þetta bara hagstætt fyrir okkur báða, þú tekur jörðin á leigu, þú leifir, skráir mig sem vinnumann hjá þér, ég ætla ekki að vinna. Og Nathan var ekkert fyrir veraldlega vinnu, hann vildi liggja í bókum og hann vildi vera að reyna að lækna fólk og svoleiðis. En á þessum tíma þurfti hann annarkvort að vera skráður lausamaður, eða vinnumaður og Nathan vildi, það var hærri að vera vinnumaður, Svo hugsaði hann sér að koma síðan yfir jörð og geta þá verið skráður bóndi. Þetta svona virðingastigin í þessu. Það átti langt mál að fara út í það og ég held að við sleppum því núna minnst þú í bíli. En þegar hann þarna hjá á heimili, hjá Skáldrósu og Ólafi, manni hennar, Þá reyndar þegar að Ólafur kemur heim og segir sinni konu að hann sé búinn að fá þessa fínu jörð og hann sé búinn að ráða eða leifa Nathan að vera í heimilinu þá varð Skáldrósa mjög hvöss og vildi ekki fá þennan mann það leiðir ekkert gott af sér að fá hann en Ólafur var þá á kveðin og sagði að hún ætti að vera þar ég held skal ég segja ykkur að Skáldrósa hafi þá verið brotin kona af því að hún var og ég ferði alltaf ítalega í bókin yfir samband hennar áður við Pál Melstið sýslumann. Já. Og ég alveg viss það og fullviss það og fann gamla grein sem að afkomandi hennar skrifaði, rek hana svolítið og sýni fram á það hún var sem sagt stóra ástin í lífi Skáldrósu var Pál sýslumaður. En það mátti ekki tala vegna þess að hann var sýslumaður og átti að komast fá annað ekki fátæka sveitastúlku sem konu. En þetta fer ég dálítið ítalega. En svo þegar hann kominn á heimilið, fljótt, mjög fljótt, þá verður þeim vel til vina Skáldrósu og Nathani því Nathan var tungulipur hann var geislandi af mælsku, hann var hagrðingur hann gat heillað þessa konu sem að var jú gift en brotin og það leið ekki langur tími þangað til að hann var tíðari gestur í rúmi húsfreyju heldur en
hérna bóndin sjálfur. Þetta var saga sem var alþekkt Húnaþing og raunar allt land. Og svona leið tíminn og Skaldrósa, hún eignaðist börn. Og það alveg í mínum huga engin spurning að þrjú seinustu börn Skaldrósu voru öll börn Natans Ketilssonar, þó að hann væri ekki nema eitt þeirra. Sem að var skráð badn hans, það badn því miður dó mjög ungt og er þar úr sögunni eins og þeir sagði í fornsögunum. En þau voru þarna æði lengi og þegar ég á svona sögustundum sem ég oft, þá lýsi ég stundum Natani og samlífinu þarna við Skaldrósu og Ólafa fyrst á Lækjamóti og svo á Vassenda með lítilli limru sem að ég byrti í bókinni og hún svona sem sagt Natan aldrei í skýrlíf lét skína. Á Skaldrósu leitan sem sína, en Ólafur þagði þar til hann sagði, þú átt víst krakkana mína. Þetta en Natan eins og ég sagði áðan, hann var fjöllindur til kvenna. En á þessum tíma þegar hann búin að vera þarna á Vassenda þó nokkuð lengi, þá hann komin upp í þetta að vilja koma sjálfur yfir jörð. Ég sjálfur læt mér dett í huga að Skaldrós hafi látið sér dett í huga að fara með honum þangað en það kom aldrei til greina vegna þess að þau gátu ekki gifst vegna þess að þau voru búin að fremja hjúskaparbrot, slíkt fólk mátti ekki giftast og svo var Natan búin að finna nýtt leikfang sem var Agnes Magnúsdóttir. Ég alveg fullviss það sumir eru að reyna að halda því fram að það hafi ekki verið neitt ástarsamband á milli Natans og Agnesar. Það var það örugglega í fyrstu. Skaldrósa orti glöggur maður Skaldrósa orti og sagði glöggur maður gáða þér gæfu mun það varða máske þyrna beitta ber blómið kiðja skarða. Það að segja, Agnes á geitaskarði, kiðjaskarð, Skaldrósa lotaði líkingamál og þegar að hann að komin í orðin bóndi á Illugastöðum, búin að finna Agnesi og ætlar að fá hana, þá varar Skaldrósa hann við að þetta gæti verið, þannig að henni var ekkit vel við að fá Agnesi. Eiga síður. Og hvers vegna veit maður ekki að barnið hennar Skaldrósu og Natans, það látið fara með pappa sínum í Illugastaði. Þóran Rósa elst þar upp í þarna, þarna á annað ár. En hún getur ekki fyrir ekki hafa verið að vara Agnesi við þessu manni? Getur verið. Getur verið, við vitum það ekki. Nei. Ég tólka það eins eginn. En svo getur vel verið hún að ekki vilja fá Agnesi. En allavega þá kemur Agnes. Sigríður þar. Hún gæti hafa komið þannig sem badpóstra. Og síðan líður ekki nema 9 mánuðir. Frá því að Agnes kemur í Illugastaði, þanga til að morðin framin. Sumir segja að þau hafi verið lengi undirbúin. Það alveg klárt að Friðrik, sem þriðja persónan eða ein ennþá persónan í sögunni, hann var frá Katadal, þarna upp í fjöllunum, fyrir ofan Illugastaði. Hann var skotin í Sigríði, en Natan var farin að nota hana og sagði öllum að hann ætlaði eiga á þessum tíma þarna fljótlega eftir eða nokkrum mánuðum eftir að Agnesi komin, að hann ætlaði eiga Sigríði en ekki Agnesi. Þannig þetta var dálítið merkilegur þrýrningur þarna á þessum bæ. Og af því ég sagði áðan að sumir, af því að nú var maður alltaf að heyra eitthvað frá allt mönnum Natans og svona, þeir vilja meina að Natan hafi orðið svona fjöllindur til kvenna vegna þess að þegar að hann fór eftir langa mæðu þá komst hann til Danmerkur og ætlaði að reyna að nema þar einhver í sínum fræðum að lækna fólk. En hann
náði ekki, það var bara hrakfalla saga eiginlega hvernig það gekk hjá honum, svo hann varð eiginlega hröklast heim, hitt ekki læknari sem ætla að vera hjá, hann var fluttur burt og Kaupmannahöfn og þegar hann kemur heim þá tekur ekki betra við, þá stúlkan sem hann var trúlaður áður hann fór utan, hún var búin að svíkja hann, hún tekja saman við annan gaur, Nú nú Skagafirði, ég segi alltaf þegar ég með Skagfirðingu í hópnum að þeir eru kvennamenn þetta í Skagafirði og hún allavega orðin honum frákver. Og þá verður Natan svona, nú þarna á Illugastöðum, þá ég alveg vissum að hann gekk í rúm sitt og hvað hjá þeim, þessum báðum og þær voru síðan búin að fá yfir sig nú að þessu og Agnes Leifsburtu oftar en einu sinni fer til Jóhanns Tómassonar er að reyna að komast burtu engin spurninga, maður les öll skjöl þarna kringum þetta þetta var kvalræði hann vildi ekki hjálpa henni þær áttu að vera þarna fram á vor en þær gátu ekki þola það og svo þegar að þetta kemur og ég lýsi þessu dálítið atburðarásinni þegar að þetta kemur á morgnóttinni að þá voru þær klárlega búin að fá nóg og þær gátu ekki sko við erum að tala árið 1828 það var engin kona farin að segja einhverja mítúsögur þá það var ekki fyrir 190 ára setna en þarna var engin spurning að þær voru misnotaðar og ég færi fyrir því ýmis rök í bókinni Já. Og það ástæðan fyrir morðunum en þó að þau kveiktu í húsinu þá kem strax upp að þetta eru morð Sýslumaður sér þar lætur rannsaka þetta og morðin eru þannig að þeir eru barðir í hausinn og stungið líkið sem að skoðunum menn sáðu sem þeir töldu að væra Natani, það var stungið 7, 8 eða 9 stungusárum. Það er eins og ég segi í bókinni að ef að menn hefðu verið þetta þröl skipulagt morð, þá hefði engin þurft að stinga manninn svona mörgum sinnum, menn strákar vissalegu hvernig kindur voru drefnar og það engin munur á því. En þarna var óður maður að verki þegar að þessu kom. Ef að þetta hefði verið bara að hugsa peningana, þá hefði verið skynsamlegt að bíða eina nótt. Einn sólarhring, því að þá hefði Pétur, stór og sterkur maður sem að var þarna á Illugastöðum, hann hefði verið farin heim í Illugastaði með meðul sem að Natan var að búa til. En þá hefði Sigríður orðið að sofa enn eina nótt hjá kallinum Natan, það gat hún ekki hugsa sér og þess vegna voru morðin framin á þessari stundu en ekki næsta sólarhring setna þá hefði verið hægt að pína Natan til þess að segja hvar voru þessi peningar ef þeir voru þó einhverju til Þannig að þetta snýst ofbeldi þetta varnar þetta raunverulega svona örvæntingafull er þetta ekki kallað ástríðuglæpur eða örvæntingarglæpur sem sagt ofbeldi gegn ofbeldi þá en Björn Blöndal sýslumaður sem dæmir í málinu hann leifir konunum ekki að njóta vafans á neitt nátt heldur dæmir þau þrjú til lífláts Já. Og gengur fram að festu sakborningar höfðu einhvað verjand á þessum tíma það ekki fyrir búinarnar og allar yfirheyrslur sem að Mála Ólafur kemur að málinu og þá skrifa hann sitt varnarskjal og eins og ég sagði áðan hann vildi fríkenna þær stúlkunar báðar en Blöndal dæmdi svo aftur sem sagt næsti þáttur í málinu sem að kannski á mestan þetta almennt held ég að fólki finnist þetta að þessar blessaðar stúlkur hafa verið dæmdar mjög hart þarna og það hluti af því hvers vegna málið lífir svona lengi. Já, það eitthvað óréttlæti sem að bara það sagan af einhver óréttlæti og einhver grunum óréttlæti. Já, menn finnst það að þeim hefur verið beittar of miklum harðræði. Síðan það aftakan sjálf sem að best að sýna fólki þeim með því að koma á þrístapa. Og sína fólki hvað, af því það liggur alveg fyrir, það eru skjalfestar heimildur það, að 150 karlmenn voru boðaðir að þessar aftöku
Og þeir eru að standa svo nærri að höfuð hefur trúlega rúla fyrir fætur þeirra þegar það var hokkið af. Mm. Tvö höfuð, það voru tvær aftökur því Sigríður hún var náðuð af konginu eins og ég held ég við sagt á þannig. Og það kom engi með gleði að þrýstöpum. Menn fór ekki til þanga til þess að sjá eitthvað skemmtilegan atburð eins og mér sagt að stundum hafi verið erlendis. Þá komu menn og ætluðu að sjá þegar að glæpamaður væri hálsökvinn eða pyntadur. Þarna, og það kannski lýsir þarna hugarst ástandi fólks, það eru tvær litlar sögur sem ég segi oft þegar ég með fólk á þrýstöpum. Hinn fyrri ungi maðurinn sem að var skikkaður af bóndana sem hann var hjá til þess að fara á þennan stað því að bóndin gat ekki farið bjóð sér til eða var með einhver forföll þá átti hann að finna vinnumann til þess að fara í staðin fyrir sig hann sendir ungan mann sem var vinnumadur hann átti að fara hann verður fyrir því óhappi á leiðina hesturna stettur og hann dettur að baki Hann lendir í harðri jörðunni eða á steini eða frosinni jörð og hann lærbrotnar. Þar með var hann komið með forföll þess að fara, þurfa ekki að fara á þrýstambandis og horfa á aftökuna. Og hann sagði setna, mitt mesta lán í lífinu var það að fótbrotna þarna. Þá þurfti ég ekki að fara á þrýstambandis og horfa á hryllinginu. Þannig að þetta hefur verið svona, ert þú þá eiginlega meina það að sýslumaðurinn, Björn Blöndal, hafi verið að festa vald sitt í sessi og raunverulega ræða fólk og svona eins og, já, þetta hefur verið svo hræðslu áróður eða hræðslu gjörð til þess að halda fólki hlýðinu og undir löguréttu eða hvað? Það segir skjölum þarna að sýslumaðurinn sem var undan honum hafi tókt frekar línur það fóru og töluðu ýmsir það að það væri svona óald nokkur í hún að þingi á þessum tíma ég segi nú stundum spurningin eða hvort að það var nokkuð meir en annars staðar en hún vendingar hafa alltaf verið svo ritglaðir að þeirra við skrifaðum allt og það alltaf fréttnæmt ef einhver með ofstoppa eða eitthvað að gera af sér en látum það líka mitt hluta ég held að þetta sé alveg rétt sem þú segir sýslumaður var að gera atburðin svo mikinn að hann hefði fælingamátt. Hvar ertu holtastaðar, Jóhann, er fræg saga frá þessum tíma? Sýslumaður vildi fá hann í fremstu röð, standa alveg rétt við. Mm. Hann hafði yttar bífur á honum, en ég veit ekki að til þess að Jóhann hafi sjálfur sér einhver tíma gert eitthvað af sig. Kannski hefur þetta orðið til þess að hann hætti við ef hann hefur verið með einhverja hugmyndir. En þó er það þegar ég var að glugga í þessi skjöl að Holtastaða Jóhann var síðasti maður sem kom í yfirheyrslu sem vitni í málinu áður en sýslumaður tók það til dóms. En annað dæmi ætla ég að segja með það hvernig þessi atburður hafði á fólk. Mm. Það var það að Sigfús Bergmann, hreppstjóri á Þorskins Ólivestur í Víðidal, hann... kemur heim til sín og hann gengur inn í bæinn hann skilur hestin náttúrulega eftir úti og sleppir honum en hann gengur inn í bæinn hann með húun á höfði vettling á höndum og með svipun í hendi þetta var menn sjálfsagt ekki almennt gert fyrst að þeir færa þetta til bókar hann gengur þungum skrefum í gegnum baðstofuna, fólkið hann situr í baðstofunni, herbyggi Sigfúsa Bergmann var inn að baðstofunni, hann gengur þungum skrefum yfir baðstofuna, ávarpar engan og engin ávarpar hann, það sáust rögl hrjóta af kvarmi, var hann þó ekki í blautgeði að maður. Og ef að það kynni að vera einhver sem áttast ekki á því hvað að rögl hljóta á hvarmi, þá vitum við það náttúrulega bæði að það var, hann var grátandi. Var þú búin að vera 2-3 tíma að ríða heim? Þannig að þetta verður kannski einhvers konar dæmisaga, svona, hún hefur lifað sem dæmisaga en stundum bara eiginlega ástir og þetta hefur verið svona svolítið talað eins og Natan sem mikinn kvennamann og náttúrulega skáld. Vísur, skáldrósur, Einar þjóðþekktustu ástarvísur,
Íslands og svona þannig að þetta er óréttlæti að þetta er svona saga réttvísinar ástarinnar en þú ert svona eiginlega að draga fram sögu sem hún aðeins, það meiri nöturleiki þarna. Það yes. svona, það er ósangirni, það raunverulega eins og dæmisaga hvað já, konur máttu sín lítils og kannski almúa fólk að gagvart yfir mönnum og yfir stéttinni og jafnvel þetta að það eru send bréf og þeim hefur væntanlega þá verið fargað eða hvað, þau eru ekki til, það eru til heimildur þessi bréf en bréfin eru ekki til þannig að það líka eitthvað svona skuggaleg meðvitund valdsins gera sögu sína glæsta og að eyða heimildum það sem hugsanlega skikir á þá sögu eða hvað. Já, allavega var þetta fyrst innihald þessara bréfa, fyrst var verið að geta þau. Og þá sagt síðan innihald þeirra var svo ómerkilegt að þú þurfti ekki að bóka það. Já. Það segir okkur náttúrulega þetta en svo hefur maður á tilfinningunni og við getum aldrei vitað af því að bréfin ekki til þá hefur maður á tilfinningunni að þarna hafi þær verið að byðja sér vægðar eða byðja að hjálpa sér að komast burtu frá kvalaranum en þær komust ekki burtu lenda síðan í þessu og eiga jú einhvern ákveðin þátt í því. Friðrik vildi endilega, hann var náttúrulega uppöðslu samur ungur maður sem að langar til að komast yfir peninga. Hann var búinn að vera að stela ýmsu, það var vita mál. Taland það, þá hérna vildi sýslumaður komast að því og spyr Jóhann Tómasson að því hverju stal vinnumaður hjá honum sem að virðist að vera orðin einhvers konar vinur Friðriks á þessum tíma. Hverju stal þessi vinnumaður eða stal hann einhverju hjá sig þegar hann fór með hann í ferðvestur á Snæfellsnes og það kemur upp að hann hafði jú stólið þar einhverju og presturinn kemst að því og sendir. Þetta dregið inn í málið. En ekki spurt það hvað voru þær að gera, hvað var Agnes að gera þegar hún kom til Jóhanns Tómassonar sem að ég held hún hefði verið að byggja vægð. Byggja að fá að komast í burtu þaðan. Þarna erindi, eins og þú segir, erindið dæmt ómert sem að getur þá orðið eins og dæmisaga að erindi þeirra sem að leita sér hjálpar en eru út á jaðri samfélagsins einhverju leiti, konur og almúa menn þeir og aðrir hafi sem sagt að erindi þeirra almennt sé bara talið ómerkilegt og ómerkilegt til að taka mark á því. Mjög, mjög algengt, við getum lesið þetta mjög, mjög víða í sögum að undirmálsfólkið fátækar vinnustúlkur voru náttúrulega þar ekki síður en aðrar. Þær voru náttúrulega kannski lægsta stiga þjóðfélagsins. Þær áttu sér engva málsvara. Og það mjög athyglisvert. Til dæmis að því ég nefndi í upphafi þegar lögmannafélagið endur upptók réttarhaldin þá gerðu þeir til dæmis verjandi stúlknana Agnesar og Sigríðar hún gerði það mjög mikið að umtalsefni hvað lítið haft eftir Agnes í réttarhaldun það eins og hún sé í einhvers konar losti Ég hef velti fyrir mér án þess að ég hafi náttúrulega hugmyndum hvort ég get ekki líka verið að hún hafi reynt eitthvað að segja í upphafi réttarhalda. Hún verður reyndar alveg eins og Sigríður að standa ein og óstutt fyrir framan dómaran. Það er þó nokkuð mikil refsing í því. Fólk, ungar eða stúlkur áttu kannski erfitt með að reyna að halda upp einhverju vörnum. Vissi ekki hvað þeir áttu að segja. Gæti verið að Agnes hafi eitthvað reynt að segja, en það er allt tótt svo ómerkilegt sem hún sagði að það var engin ástæð til þess að bóka það. Þetta vitum við ekki. Það getur verið ein af ástæðunum fyrir því hvað hún fór ósátt, var alltaf ósátt í þessu.
Það náttúrulega ómerkilegt eða hættulegt eða bara raunlega truflandi. Kannski má segja ómerkilegt eða bara hefur truflað þessa sögu sem að var ákveða að búa til því. Þetta eins og segir, þetta síndargjörningur til þess að búa til einhverja góðsögu til þess að festa í sessi einhverja réttvísi. Dramantík þetta festa í þessa miklu sögu en það skal haldið þó til haga sko, Björn Blöndal fór aldrei út fyrir þitt verksvið þannig að þetta allir hans dómar voru staðfestir af aðri dómstigum bæði í landsyfirrétti hér á landi og síðan í hæstarétti í Danmörku þannig að það var ekki það en spurninginu þetta aðferða fræðin við það og menn hafa stundum verið í dag að velta fyrir sér hvers vegna jafnvel að lögreglan reyna að búa til einhverja sögu og láta menn samþykja hana Þetta er þekkt og menn hafa jafnvel verið að endur upptaka mál vegna þess að það hafi verið óeðlilega því staðið. En þetta allt saman, sko það sem ég að reyna að gera að koma á framfæri því sem mér finnst að hafi verið vansagt þarna og aldrei komist að í réttarhöldunum. Og þær veit ég ekki hvort að ég get gert alveg uppreisn æru fyrir þessar stúlkur sem þarna voru dæmdar mjög hart. En skjalið hans forföðu míns í fimmtalit, hann einu alveg á sama máli og mér fannst það mjög merkilegt af því að ég hef búin að vera að segja þetta og benda á þetta og ýmislegt og svona, fá þetta svo allt einu svart og hvítu þar sem hann heldur þessu fram að þær síu raunar að mestalagi ætti þeir að vera kannski smá fjársekt eða flengdar eitthvað, það væri ekki mikið meira en alls ekki að þeir væri hálfsagnar. En ekki merkilegt núna þegar það var nú verið að, eða verið að loka borgarskjalasafninu og mannum finnst stundum svona einmitt kostningarslagurinn eða það eru ýmis málefni sem eru sett sko á oddinn sem mikilvægustu mál, svo sannarlega eru bara lífsafkoman og annað, en svona grúsk og skjalasöf lenda mjög oft aftarlega í mikilvægisröðinni, en þarna eiginlega sannast það að það eru einstaklingar sem skrifa söguna, sem sagt, sem eru með annars konar sögutúlkun, en og þetta geym og hafa kannski á einhvern hátt passað upp á að þessi skjöl geymast eða einhverjir hafa þannig að þegar að þú sem hefur heyrt þessa sögu frá því úr drengur að þetta í þínu umhverfi beinlínis í þínu landi, ykkar landi að þegar að þú ferð að skoða málin að þá raunverulega finnur bara fjöldan allan af skjölum sem þú vissir ekki að væru til ég kannski við skulum orða svo að það kemur til mín eitt og annað sem að skiptir máli meðan annar fólk sem hefur komið með mér í ferðir það veit af einhverju þessi hafi skrifað þetta og hinn eitt og svo fæ ég svona alls konar upplýsingar sem eins og þú sér bara að leysa einhverja morðgátu svona ráðgátu og reyni að setja það en allt sem ég set þarna fram það sem ég segi oft þarna að þetta sé og fullir þetta sé svona svo frem að ég hafi klárlega vitnisburð það, en svo segi ég stundum, ég held til dæmi segi ég held að Agnes hafi farið oftar en tvisvæðsinnum til pressins á tjörn en það ekki skjálfest í dómskjölun nema tvisvar ég held að Natan hafi hendin einu sinni viðbútt út klæðlítilli og að sagt og ekki vilja fá hann oftar í hús sín, en þetta getum við kannski ekki fullirt en svo af því að þegar eftir að ég að fara gerðist áldi mjög merkilegt í sumar að þá var ég að fara á stað í hestaferð þá kemur hérna fólk sem að ég ekki þekkt í þessa hestaferð og fullta fólki svo leið sem hefur komið að segja hjón við mig í upphæði ferðamagnum sem við erum hérna með skjöl í bílnu sem að við höldum að þú hegir að fá. Og já, segi ég og hérna og hvers vegna það og það var einhver skýring að það var einhver ættartala þarna og einhvern badd sem að þið fæst á Sveinstöðum og 1919 og þetta lítur að koma til því. Þessi gögg komu til okkar, segja þau, fyrir viku eða tíu dögum síðan.
hafðu legið þá víst mjög mörg ára í einhverju gamalli geymslu upp á Háaloft einhver staðar, svo kom einhver vinur þeirra með þetta til þeirra og af því að þau sáu þetta þá komuðu með til mín. Mm. Bara, sumir hefðu bara kannski hent þessum skjölum. Þegar ég fyrir svo að skoða þessi skjöl, þá þarna meðal þeirra teikning sem ég byrti mynd af í bókinni og þetta þingir að bærin fyrir 1882 og þegar ég fer að skoða þetta betur þá skýring á þessu, þessari teikningu, þá frumdrögin að þessari teikningu hafði afabróðin minn gert eftir rissi frá 1790 og ýmsum heimildum eftir það meðal annars lýsingu á húsum og þingurum sambandi við úttektir og ýmislegt fleira og þessi gestur Oddfinnur sem teiknar þetta hann var barnakennari í mínum hreppi 1917 til 22 og þarna teiknar hann upp eftir forskrift for afabróði míns gamla bæin og þingurum og ég hef hvergi annars staðar sé þessa teikningu og myndin á forsíðu bókarinnar sem að hönnurinn að því hann notar þessa teikningu að þessum bæ og hvers vegna nefni ég þetta hér Já, ég maður spyr sig, hvernig tengist þetta á þessu? Já, hvernig tengist þetta þessu? Þá ég komin að því Í þessum bæ Friðrik Sigurðsson geymdur frá því að hann handtekinn í mars 1828 og þanga til kemur að aftökunni 1830, 12. janúar. Þetta bærin sem Friðrik geymdur í og þetta bærin sem að hérna síðan kom upp, það sem ég held að væri sögusagnir, að Friðrik hefði látið þetta í huga að flýja út í Dranga eins og Grettir gerði hér í forsögum. Mm. En síðan þegar ég sé hérna reikning sem að Björn Olsen og Þingurum hafði rukkað sýslumann fyrir uppihaldið á Friðrik, þá náttúrulega þurfti hann að rukka fyrir það, hann var meðan þarna í fangageymslu eða geymdur þarna. Það voru engin fangelsi á þessum tíma, fangar voru ofta geymdir á bæjunum. Hann rukkar fyrir hérna uppihaldið. Svo í einni línunni stendur að hann rukkaði fyrir rimla sem hann hefði keypt og láti setja fyrir herbyggi sem Friðrik var geymdur í þegar hann var með mestar hugmyndur að flýja út í Drangey. Mm. Þá þótti sýslumanni, hérna Birni Olsen og Þingurum ástæða til þess að treysta húsin svo hann fær ekki út þar glugga. Mm. Það var einhver uppa sem hann rukkaði fyrir það. Í næstu línu á reikningnum, þar rukkar Björn Olsen vegna þess að Friðrik hefði komið mjög klæðlítill í fangageymsluna þarna, eða vörslu hans þarna á Þingurum, svo hann hefði látið prjóna á hann þykkar síðar prjóna nærbrækur. Fyrir prjónabrækurnar þá rukkaði hann svolítið meira heldur fyrir rimlana fyrir gluggan. Ég veit að það er svolítið skemmtilegt, því sá þetta. En ennþá skemmtilegra að ég skildi fá þessa tekningu í júli í sumar sem að hefði, mjög margir hefði bara hendið svo ég, mér finnst þetta mjög þakkavert hjá þessu fólki að skildi koma með þetta fyrst sá sem að hætti við að henda þessu bara kom með þetta og kem með þetta í réttar hendur Þetta hefur verið sko stórkostlegt ævintýri greinlega að skrifa þessa bók og það mikil svona, hérna, maður sér að þú ert þér liggur mikið á hjarta og það náttúrulega skila sér, en sko finnst þér þetta vera mikilvægt að þessi bók komi núna ekki bara, þessi, það aldrei of sko hugsunin svo, það aldrei of seint að segja rétta sögu og að rétta máli einhvers ef á einhvern hefur verið hallað en finnst þér núna vera svona speglun í okkar samtíma? Sko þetta hjá mér þetta númer 1, 2 og 3 að þegar ég var búin að vera með finna þetta eins og einhver sagði að ég var búin að gera alveg ferðaþjónustunni í Húnaþingi geysilega
mikinn greiða með því að tala þessa sögu. Mm. Það svo margir sem hafa komið. Ég reknaði út að, og sagði einhverjum í ferðaþjónustunni að, að kjaftagangunum ég hefði þýtt að ferðaþjónustan hefði fengið á 400 gistinættu síðastlega sumar. Mm-hmm. Kannski meira. Það, það skiptir máli. Já. Fólk að koma bæði kærandi og rýðandi og fara svona. En svo hitt líka að eftir, ef maður geymir þá of lengi að skrifa þetta, þá verður maður kannski ekki færum að skrifa það. Mm-hmm. Ég fer af stað í þetta verkefni að skrifa þessu sögu vegna þess, eins og ég sagði áðan að, að ég vildi að afkomendunir gætu lesið þetta einhvern tímann ef þeir fá áhuga fyrir þessu. Ég hefði viljað að pappi hefði skrifað uppgröft beinanna og við alveg eftir að koma inn á því. Mm. Því það dálítið merkilegu þáttur en við skulum gera þá eftir. En skulum sjáðu til hvað tíman líður, já. Að sem dæmi þetta að, að þá sagði eitt barnabarni mitt í fyrra vetur við mig, spurði, hún var 8 ára, hún spurði af, ertu búin að skrifa söguna? Já, ég svona langt komin, segi ég. Mm. Og, og verður hún gefin út? Já, ég held það, segir hún. Hjútsaður. Það er gott, hún í 8 ára. Já. Þá þarf ég ekki að mun allt sem þú sagt mér þessi mál. Já, já. Þetta svona Kanski þessi... verður hún einhver tíma áhuga sem þetta. En eigum við að koma upp og uppgrætt inn og uppgrætt beina. Já, ég örstu út að lokum er það ekki. Því tíminn er nú að hlaupa frá okkur og við getum náttúrulega ekki annað en má ég bara sína bókina kannski, við getum ekki annað en bent hlustendum og áhörvendum á þessa bók til þess að, að, að hérna, fara inn í þetta mál bara, við erum alltaf bara rétt að byrja á því en viltu, við opnum bara aðeins á þessu því að þetta eru 8 klukkutímur sem ég myndi taka eða 10 ef ég ætti að fara yfir allt sem í bókinni sko. Mm. Það eru fullmart, við erum bara að tekja nokkur en uppgrættu beinana 104 árum eftir, sko, þegar að hérna, þegar að hérna, aftakan gerð mm. þá eru beinin sett í kassa og grafin nærri höggstaðnum, nærri aftökustaðnum mm-hmm. höfuðin sett á stangir mm. 2 stangir, 2 höfuð og þau voru látið vera þar og áttu að ásjónun áttu að snúa alfara leið öðrum til viðvörunar þetta voru lög þess tíma þetta mm. var engin mannmóska hjá Bitni Blöndal þetta var bara lög þess tíma mm. nóttin eftir hvörfu höfuðin mm. bara farin einhver stóliði en Björn Blöndal gerði ekkert í því kannski vegna þess að gæðakonan á Þingurum hún var vinkona sýslumannsins hún var sögð hafa sent vinnumannsinn í skjólinætur til þess að taka höfuðin og koma þeim í nýtekna gröf í Þingarkirkjugarði þannig að minnstakosti höfuðin fengju leg í viðri mold fyrst að varð lögin voru það að mátti ekki grafa sakamenn þar mm. Svo líðu 104 ár þá kemur maður heim í Sveinstað og spyrur Magnús Gamla það er afi Og hann segist vera komin hingað til þess að, að grafa, hans ég búin að fá leyfi hjá biskup að láta grafa upp beinin eða sérstaklega að jarðsetja þau í þing í hérna Tjarnarkirkjugarð á Vatnsnesi. Mm. Og þá sagði, vildi fá afa til þess að hjálpa sér og afi sagði, það verður mjög erfitt. Ég hef oft komið á þrýstap og ég hef ekki hugmyndum hvar beinin eru grafin. Það sést ekkert fyrir því og ég hef hvergi síðan einar heimildur það. Þá sagði maðurinn ef ég segi þér það þau séu fáa metra frá höggstaðnum í hásumar sólsetur átt. Mm. Hjálpar það? Já, segir afingan. Hvernig óskopunum veistu þetta? Þá segir sendi maðurinn sem hétt Guðmundur Hóttal afa mm. að þetta sé komið vegna þess að kona sem hafi verið gett miðilshæfileikum hefði vetur þegar hún settist í borð þá hafði hún farið að skrifa ósjálfrari skrift Og alltaf var beini þessi sjáðu til þess að bein okkar Friðriks komi í víða mold. Mm. Lengi vel vildi hún ekkit gera, en svo var farið að gera eitthvað í málinu. Og hérna, svo bætir maðurinn við þarna við eldhúsborðið á Sveinstöðum. Vinnumaðurinn og þingurinn fóra sönnu að þrýstöpu nóttin eftir aftökuna. Hann náði ekki mínu höfðastönginu svo hann braut stöngina. En honum brast kjarkur að fara með höfuð þessa 6 kilometra leið sem að lágu út af Þingeyrum. Mm.
Við getum kannski alveg sett okkur í þá spor. Þetta voru draugar, allskonar, sagðar, sögur og svona að fara að labba með tvö eða fara á hesti með tvö blóðu og höfuð 6 km leið í náttmyrkri miðjan vetur. Mm. Svoleiðis að hann gróðu rétt hjá þar sem að kassin með líkunum var grafin. Þegar að hann sagði þetta þá hristi afi höfuðið og maðurinn skrifaði dagbók sem hann skrifaði. Ég sá það alveg á honum, hann trúði engu um þessa sögum höfuðin. Svo fóru þeir morgunin eftir upp á Þrístapa. Þetta örstutt heimanað upp á Þrístapa. Maðurinn, þessi Guðmundur Hofdal, afi og pappi. Pappi var 19 ára. Þeir fara að afi kortir, það sem að hjálta að vera útilokað. Hásumar sólsetrátt fáa metra frá högstaðnum, þar raka niður járnþein, fann spýtur undir þegar voru grafin í kassum. Svo þess að hann fann spýturnar undir og þeir fóru að grafa. Það fyrsta sem kom upp voru tvær höfukúpur. Það var 10 cm spýtubrot við aðra þeirra. Já, hérna. Undir það, hann skrifaði dagbók, þessi Guðmundur Hofdal, lýsir þessu alveg hvernig þetta kom til að færi fari norður og svo skrifa þeir þarna neðst í þennan kafla, pappi og afi, allt sem hér á framan sagt í þessari bók uppgreft beinanna og spýtubrotið í höfðunum og með höfugúpuna var sagt á Sveinstöðum áður en við fórum á Þrístapa. Hann vildi hafa þetta votta og undir þetta skrifuðu þeir 15. júni 1934. Fyrir skjál, þannig að miðillinn hefur ekki farið með flaupur og það sem sagt Agnes sem að vitjaði kom í gegn. Fannst þú fyrir Agnesi að hún var að kalla á því að segja þessa sögu? Sko, ég finn aldrei, ég sé aldrei neitt svona og ég finn oft fyrir einhverju og finnst það ég að vera. Ég hefði svo að sumir segja að ég hafi ekki getað talað neitt nefn Agnesi núna enda farin ár. Það getur vel verið að það hafi verið eitthvað, það eru þekkt dæmi og hún hafi haft áhrif á fólk. Ég veit ekki hvort hún hefur haft áhrif en... Hvernig stóð á því að ég fekk þessa teikningu í hendur sem ég lísti á þann? Hvernig stóð á því að þetta skjal fannst allt í einu núna? Jafn mikið þú búið að fjalla þessi mál og ýmislegt fleira sem að hefur svona komið til mín og einn eða annan hátt. Það svo margt sem að er erfitt að skýra út en ég vil bara fullyrða það að það er mögulegt að fá skilaboð úr öðrum heimi. Hvernig átti þetta með spýtubrotið í höfðinu, það vissi enginn það fyrir pappa og afi grófið þann upp. Það er mjög sterk sönnun. Og þau hafa farið í vígða mold þá líklega höfði. Þau voru flutt í hérna Tjarnarkirkjugarð og þar er leiði þeirra merkt og menn geta komið þangað og séð það. Og það sagði einu sinni við mig kona. Þegar við rýðum fram hjá einu eyðibýli á leiðinu á milli Sveinstaða og Tjarnari á Vatnsnesi, þegar við vorum að rýða þá fram hjá og sagði ein kona sem var með mér í hestaferð, Magnús, veistu það, hún amma mín var á þessum bæð þegar hún var stelpa. Hún var hérna sem smástelpa þegar að beinin voru flutt frá Sveinstöðum að Tjarnakirkjugarði. Það var lotning í lofti. Okkur krökkunum var bannað að vera með ærslúti þegar maðurinn sem var reið með beinin á trúsahesti eða kassin með beinunum var á klífsöðlun. Hann reið framhjá, krökkunum var bannað að vera með ærslúti þegar Agnes, bein Agnesor og Friðriks færu hjá garði. Þarna fær Agnes þá virðingu sem hún fekk ekki í lifandi lífi þegar að beðinni hennar og bréf voru dæmt ómerk en Magnús Ólafsson á Sveinstöðum fyrirverandi bóndi og núverandi allafana skrifari og rithöfundur segjum þakkaði kærlega fyrir komuna og fyrir komuna og segja okkur hlustundum og áhrotum frá þessari bók sem að var að koma út og heitir Öxin, Agnes og Friðrik síðasta aftakan á Íslandi aðdragandi og eftirmál Takk fyrir Takk fyrir að taka móti mér og
það fullt, fullt meira í bókinni sem við komumst ekki yfir Já. Núna. Það verður mann bara að lesa. Og hafa öruglega eins og ég segi þarna, þetta er sýn á þetta sem ég sett þarna fram. Ég vil að hún sú sín komast á framfæri, svo getur menn haft og munu áfram tala þetta, hver veit nema komi ennþá einhver gögn fram í þessu máli. Þetta er náttúrulega, já, þakka þér fyrir og líka þetta varðar saknagerð, þetta varðar kannski ekki síst eitthvað sem við erum að ræða núna fyrir kostingarnar og það sjálft réttlætið. Hlustendur góðir, áhorfendur, dokið við, við höldum áfram að tala einmitt réttlætið og samfélagið, sögurnar og segja sögur hérna við Rauðaborðið. Takk fyrir að fylgja ykkur eftir, ég heit Oddný Eir, blessuð. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is.